Hoy te voy a enseñar 8 formas rápidas y útiles de hacer tiradores de cremallera con paracord. Son ideales para mochilas, estuches o cualquier cierre que quieras mejorar y personalizar. Vamos directo al primero. Bueno amigos, vamos con el overhand knot o nudo simple. Partimos lo que es la cuerda por la mitad y hacemos un pequeño nudo. Aquí así. Lo hacen del tamaño que necesiten. Así. Es un nudo básico, rápido y perfecto para tiradores sencillos. Aquí lo cortamos. Bueno amigos, vamos con el nudo serpiente o snake knot. Lo primero es partir nuestra cuerda en dos, como siempre, y pasamos lo que es la cuerda de la derecha por encima de la izquierda. Así, de esta manera se crea un lazo, y luego pasamos la cuerda de la izquierda por la parte de atrás y la metemos en el lazo. Así, de esta manera. Corremos un poco para hacerlo un poco pequeño. Tanto. Usted lo gradúa en la cantidad que quieren, el largo. Hacemos otro, pasamos por arriba, damos el lazo, pasamos por atrás y lo metemos por el lazo. Así. Este es un nudo delgado en espiral y muy llamativo. Es uno de los más populares. Así. Lo cortamos aquí. De esta manera. Y ya. Quedaría así. Bueno amigos, vamos con el nudo Matthew Walker. Lo primero que hay que hacer es partir nuestra cuerda en dos, y luego de eso agarramos la cuerda de la derecha, hacemos un pequeño lazo, así, y luego agarramos la cuerda de la izquierda y la pasamos por atrás de la cuerda de la derecha. La introducimos por este lazo, así, y luego volvemos a pasarlo por el lazo de la izquierda, así. Luego de eso, la cuerda de la izquierda la introducimos por el lazo de la derecha, así. Y luego de eso jalamos de esta manera. Y así quedaría el nudo Matthew Walker, que es muy cilíndrico, fuerte, elegante, un clásico de la caballería. Bueno amigos, vamos con el cross knot o nudo cruzado. Partimos lo que es la cuerda en dos, agarramos la cuerda de la derecha, la pasamos por atrás, ¿sí? Y luego por adelante, haciendo un lazo, un segundo lazo, así, y luego por atrás, tercer lazo. Pasamos la cuerda del medio por el lazo del primer lazo, luego lo pasamos por el tercer lazo, ¿sí? Estiramos esta cuerda, la de la izquierda también, y el lazo de arriba. Así. Y así nos queda nuestro tirador utilizando el nudo cruzado. Cortamos aquí, orientamos,
este. Vamos. Aumentamos. Disculpen, lo ponemos por atrás. Ya. Así quedaría nuestro nudo cruzado. Bueno amigos, vamos con el nudo cobra. Aquí lo que podemos hacer es, como siempre, partimos la cuerda por la mitad, así, y hacemos un pequeño lazo con la cuerda de la derecha, la pasamos por atrás, así de esta manera, y con la cuerda de la izquierda la pasamos por abajo de la derecha y la introducimos por el lazo de la derecha. Fíjense que el tamaño de el tirador depende de la cantidad de cuerda que utilicen. ¿Sí? Vamos a utilizar este tamaño. Bien, entonces hacemos lo que es el nudo cobra. Lo que es la de la derecha, la cuerda de la derecha la pasamos por arriba y la de la izquierda por abajo y la introducimos por el lazo. Así. 1. En este caso vamos a hacer 3. Ahora de la izquierda por arriba, derecha por abajo y la pasamos por el lazo de la izquierda. Así. Ahora derecha, arriba, abajo, izquierda. Pueden hacer infinita cantidad de nudos, pero lo vamos a dejar hasta aquí. Entonces, cuando ya lo tienen así, este de la derecha lo vamos a meter por esta cuerda que está aquí. Nos ayudamos con la aguja y la introducimos así. Así. Y apretamos un poquito. Y ya. Cortamos. Y esto aquí lo fundimos. Cuidado cuando funden. Alejado. Cuando está bien caliente. Y nos quedaría así. Nuestro tirador. Bueno amigos, vamos con el nudo diamante ya viejo en el canal para cerrar lo que son las pulseras si no usas hebilla. Bien, con la cuerda de la derecha hacemos un lazo y lo doblamos así y lo doblamos. La ponemos encima de la cuerda de la izquierda. Esa misma cuerda de la izquierda la pasamos por atrás de la derecha, la introducimos por aquí por su propia cuerda, ¿no? Y va a quedar como un signo de infinito, ¿no? Así. Luego de eso podemos apretar un poquito para que nos quede más cuerda. Así. Bien, entonces la de la derecha la pasamos por atrás de donde teníamos el dedo y lo pasamos por el centro. Así. Y la de la izquierda la pasamos por acá atrás y la pasamos por el centro donde acabamos de pasar la de la izquierda. Y ya ahí quedó. Hay que tener un poquito de cuidado porque la cuerda se dobla. La vamos acomodando. Cortamos.
así le quedaría su tirador en forma de diamante. Bueno amigos, vamos con el nudo padlock o nudo candado. Es muy compacto, firme y con forma característica. Se ve muy profesional. Lo primero que hay que hacer es ponerlo así, dividir la cuerda y hacemos un pequeño lazo así y hacemos otro en la parte de atrás. Si ven, la cuerda pasó por adelante, el de atrás pasó por atrás, ¿no? Y entonces lo que hacemos es que la cuerda de la derecha la pasamos por el lazo que se hizo, ¿no? 3 veces. 1, 2, 3. Bien. Vamos con el de la izquierda. Hacemos lo mismo. La pasamos por atrás. La pasamos por delante. Vamos a pasarlo por atrás. Se cerró un poco lo que es el lazo, pero no importa. Aquí así. 1. Ya verán cómo queda profesional. ¿No quiere pasar? 2. Y nos falta una última. Yo creo que es el que le voy a poner a mi bolsa que tengo. 3. Aquí así. Jalamos arriba y queda el nudo candado. Miren cómo queda. Ahí después que apretan bien, ya solamente lo cortan. Derriten bien. Ahí. Y hacemos lo mismo con el de acá. Un poquito de cuidado porque hay que, cuando es así, sacarlo un poquito. Ahí. Y listo amigos, así queda. Bueno amigos, vamos con el mini Monkey First, que sería un mini puño de mono, utilizado mucho para hacer lo que son llaveros, tiradores, colgantes. Lo primero es hacer un pequeño nudo, aquí así, que sería como el núcleo de nuestro puño de mono, o mini puño de mono, así. Luego de eso lo ponemos entre el medio de nuestros dedos, así, y le damos una primera vuelta, segunda vuelta, y en esta tercera le ponen este dedo del medio acá, así. Luego de eso colocamos la cuerda, la punta de la cuerda, por el medio de los otros 2 dedos, de esta manera. Así. Y luego esa misma que pasó entre medio de los dedos la utilizamos para dar una segunda vuelta de forma horizontal, porque ya hicimos 3 de forma vertical. Bueno, 2 en realidad, porque esta sí es la del núcleo. Le damos la vuelta, acomodan bien su cuerda. Esta parte sí, de repente la pueden apretar un poquito, así. Vamos a acomodarlo porque el centro se está saliendo. Así, cuando lo tienen así, entonces lo sacan
suave. Quedaría así. Núcleo en el centro. Entonces aquí le van a dar una vuelta por la parte de arriba, así, así, apretan un poquito y luego por abajo, de forma horizontal, ahora de forma vertical, la pasan para abajo, así, ¿no? Hacemos una segunda vuelta de forma vertical. Y una tercera vuelta de forma vertical, así. Y la pasamos por arriba. Así le debe de quedar. Ya cuando llegan a este punto, solamente jalan las de arriba. Así. Jalan de esta manera. Yo lo que hago es que primero lo comprimo todo para que sea una esfera y luego entonces busco de nuevo la cuerda, porque por lo general que esta cuerda es la que tiene que quedar para hacer lo que es el tirador. Entonces ya cuando lo tienes así, tratas de acomodarlo. Siempre quedan dos. Esta es la que va a ser la tercera, que es la que va a quedar así, pero primero hay que apretarla, ¿no? Vamos jalando así. Vamos jalando las cuerdas. Les digo que practiquen bastante porque al comienzo no me salía. Así. Así me queda. Luego lo que hago es que suelto un poquito, más o menos lo que quiero, para ponerlo en lo que es el llavero. Y luego jalo al extremo contrario, ¿no? Así. Hasta que encontremos la que tiene tres cuerdas. Tiene que ser esta. Así. Eso va a hacer que se nos apriete un poquito más lo que es la mano o mini mano de mono. Ahí. Estamos llegando. Aquí está. Y así quedaría. Esta parte de aquí la cortan. Ya que ¿no? Así le queda su tirador.
Mini Monkey First.